Hadirin sekalian, menemukan kebibakan yang berbahagia, Tan Sri dan Sri Polima Peningkat Amin Haji Mulia, Visinos nomor lengkap Dewan Divisi JS, diiringi dengan pimpin terhormat. Terus kekal berdiri. Ustaz, mohon untuk kekal berdiri bagi menghormati lagu kebangsaan yaitu lagu negaraku dan diikuti dengan lagu kebangsaan kita Sabang Tanah Airku dan seterusnya lagu Usko.
baru, Wisnu lama, wajah juangnya adalah sama. Awal melangkah dalam gelora, uji bangsa dan agama. Wisnu dulu ingin merdeka, Wisnu baru serupa juga. Dari ditongkat selama-lama, lebih baik mandiri saja. Wahai anak-anak Sabah, mari kau akan menyurat angkat, merempur bagai lautan gelora, bersama Wisnu ke puncak jaya. Wisnu baru, Wisnu lama, juangnya kekal akan melawan demi bangsa dan agama. Wisnu melangkah dengan gagah. Putra putri anak Sabah, anak-anak negeri merdeka, ujian baru perjuangan kita, bersama Wisnu ke puncak jaya. Para hadirin dijemput kembali ke tempat duduk. Para semua hadirin Anda dikembalikan untuk mengambil tempat duduk yang telah disediakan. No. That's not here. yang mengurai, daun melambai yang mengurai, dengan budaya pemuda Tuhan, dengan budaya pemuda Tuhan. Hari ini kita berdendang, mari gembira beramai-ramai. Hari ini kita berkampung, budaya kita tetap disanjung. Mari bersama kita bertahan adat warisan sambung berzaman. Jangan kita lupakan, telah kita zaman. Melihat terbangun mulai dari semat, kita pandang seluruh dari pembersihan, tetap mengembangkan dalam kawan anda menggunakan semua berdiri.
juga persembahan tari kebudayaan etnik Suluk yang dibawakan khas oleh penari Suluk Sandakan untuk kita semua pada hari ini. Mereka merupakan generasi muda yang berasal dari kampung bahagia ini sendiri. Sekali lagi beri tepukan yang gemuruh. Seterusnya, bagi memberkati majlis kita pada hari ini, dijemput Tuan Muhammad Tasri Al-Kisah untuk memimpin bacaan doa majlis dengan penuh takzimnya. Mempersilakan. Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami bersyukur kehadrat-Mu atas nikmat dan rahmat yang Engkau limpahkan kepada kami. Pada hari yang penuh bermakna ini, kami berkumpul di majlis perasmian bahagian Usno Zon 7 dan 8 yang meliputi DUN N53 Sekong, DUN N48 Sugut, dan DUN N51 Sungai Manila, serta jelajah amanat Presiden bersama masyarakat setempat. Ya Allah yang Maha Bijaksana, kami mengangkat suara rakyat ke hadapan-Mu, suara mereka yang mengharapkan kesejahteraan, keadilan, dan kemakmuran. Kuatkanlah ikatan antara parti-parti lokal dalam gabungan rakyat Sabah GRS, agar kami dapat bersatu padu, berganding bahu, membawa perubahan yang positif untuk rakyat dan negeri ini. Ya Rabb, berkatilah usaha kami demi memperkukuhkan hubungan antara pemimpin dan rakyat. Jadikanlah kami pemimpin yang adil, bijaksana, dan bertanggung jawab, yang sentiasa mendengar dan memperjuangkan suara rakyat. Bimbinglah kami dalam setiap langkah, agar kami dapat membawa kemajuan dan keharmonian kepada semua. Ya Allah, Ya Qawi, Ya Matin, lindungilah negeri Sabah ini dan rakyatnya. Jauhkanlah kami dari segala perselisihan dan perpecahan. Satukanlah hati kami dalam satu tujuan yang mulia, yaitu membangun negeri ini dengan penuh keikhlasan dan dedikasi. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Jadikan majlis perasmian ini sebagai permulaan yang baik untuk mencapai kejayaan dan kemakmuran bersama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. minna minkum taqabbal ya. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Saya kesandakan mencari makan, dengan Asia terbang ke sini. Selamat datang kami ucapkan, moga dirahmati dengan restu ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A very good afternoon. Salam sejahtera. Salam Sabah Maju Jaya. Yang berbahagia, Tan Sri Datuk Sri Panglima Pandikar Amin Haji Mulia, Presiden USNO merangkap Timbalan Pengerusi GRS. Yang berbahagia, Puan Sri Diana Datuk Yusuf Hamdan Dego, Ketua Wanita Exco USNO GRS Negeri, merangkap Ketua Bahagian USNO Sekong, Timbalan Pengerusi Pergerakan Wanita GRS Pusat,
dan pengerusi penganjur, K. Zulkifli bin Harith, Naib Presiden Teknokrat merangkap Ketua Bahagian USNO N51 Sungai Manila, Jamri bin Sabu, Ketua Bahagian USNO N48 Sugut. Yang berbahagia Dato' Ibrahim Linggam, Timbalan Presiden 1 USNO Negeri Sabah bersama rombongan ahli-ahli Majlis Eksekutif Tertinggi USNO Negeri Sabah. Yang berbahagia Puan Nur Aiza binti Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Nur, Ketua Wanita SAPP Negeri Sabah. Yang berbahagia Puan Vu Minggin, Wakil Ketua Wanita LDP Negeri. Ketua-ketua bahagian parti-parti komponen GRS. Yang berbahagia Tuan Leo Ketyong, Ahli Majlis Tertinggi LDP merangkap Ketua Bahagian Sekong. Yang berbahagia Tuan Abdul Rahim bin Murdani, Ketua Bahagian PBS Sekong. Yang berbahagia Tuan Saparudin bin Abu, Ketua Bahagian PGRS Sekong. Yang berbahagia Chong Tian, Wakil Presiden LDP Negeri, Naib Presiden LDP. Ketua-ketua wanita bahagian GRS. Yang berbahagia Puan Hasma binti Nurdin, Esko Wanita PGRS Sabah merangkap Ketua Penyelaras Wanita GRS Parlimen Batu Sapi, Ketua Wanita PGRS Sekong. Yang berbahagia Puan Aisyah Udong, Ketua Wanita Star Sekong. Yang berbahagia Puan Kasma binti Kambar, Ketua Wanita PBS Bahagian Sekong. Ketua Kaum Ibu, Ketua-ketua Bahagian USNO, Ketua Kumpulan Generasi Baru USNO Bahagian dan Cawangan, Jawatan Kuasa Penganjur, ahli-ahli USNO Bahagian Sekong dan yang datang dari seluruh pelusuk negeri Sabah, datuk-datuk, datin-datin, div-div jemputan kehormat, rakan-rakan media, para jemputan dan hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang ke Majlis Perasmian Bahagian USNO bagi Zon 7 dan 8. Saya Awin Syafinas, pengacara anda pada hari ini. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merebah pohon cemara. Besarnya kata, hati membuka kata, menjemput yang berbahagia, menyampaikan bicara. Sebelum kami menjemput yang berbahagia untuk menyampaikan ucapan, dengarkan kata-kata ini. Wajahnya selembut bayu, kepribadian wanita ayu. Di dalam keayuan ada kekuatan, bagai dermaga di pelabuhan. Berdiri gagah walau sendirian, menghadapi gelombang kehidupan. Wanita memberi, wanita menerima, wanita menempuhi segalanya dengan rela. Dengan itu dijemput yang berbahagia Puan Sri Diana Datu Yusuf Hamdan Dego untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Wanita mencipta sejarah, kuhurut dan samudra. Mari dan terima kasih saya ucapkan kepada semua tetamu kehormat yang hadir di Majlis Peresmian USNO Zon 7 dan 8 ini. Adalah dihargai kehadiran Tan Sri
Tan Sri Presiden kita bersama rombongan ahli tertinggi USNO. Puan Sri, Ketua Kaum Ibu, saya ucapkan berbanyak terima kasih dengan rombongan-rombongan kaum ibu daripada KK. Datin, Datuk, Ketua-Ketua Bahagian Parti USNO dan rakan-rakan komponen GRS dari seluruh Sabah. Ketua-ketua cawangan, ahli-ahli USNO, penyokong, penduduk Kampung Bahagia, tuan-tuan dan puan-puan serta pihak yang hadir. Bagi pihak rakan saya, yaitu Ketua Bahagian Sugut, Encik Jamli bin Sabu, dan Ketua Bahagian Sungai Menila, Encik Zulkifli bin Harith, kami sangat terharu atas kehadiran anda semua. Terlebih dahulu bagi pihak AJK pelaksana majlis pada hari ini, saya ingin memohon maaf di atas sebarang kekurangan yang berlaku sepanjang majlis berlangsung. Harapan kami, biarlah perkara yang baik di sepanjang majlis ini menjadi panduan, dan perkara yang tidak elok dijadikan sempadan di masa yang akan datang. Buat makluman kehadirin sekalian, kini terdapat 10 zon pentadbiran USNO di seluruh Sabah, dan majlis pada hari ini adalah pembuka kepada siri jelajah peresmian zon-zon USNO yang seterusnya. Di zon 7 dan 8 ini saja, hasil daripada gabungan bahagian Sekong, Sungai Menila dan Sugut, keahlian USNO sudah mencecah 3,000 orang. InsyaAllah, keahlian ini akan terus di masa yang akan datang. Hadirin yang saya hormati, tujuan utama kami berkumpul di majlis ini adalah untuk kita bersama-sama mencermati perkongsian isu semasa yang akan disampaikan oleh Presiden USNO sebentar nanti. Moga perkongsian ini menjadi panduan dan azimat kita semua menjelang pilihan raya negeri ke-17 nanti. Warga majlis sekalian, baru-baru ini saya berpeluang untuk melawat sebuah madrasah yang dibina pada zaman warisan di kampung ini. Walaupun sudah uzur, tetapi masih dipakai oleh anak-anak di sini. Karena itu, saya mohon kepada sesiapa sahaja yang sudi menyumbang, marilah kita sama-sama memberi sumbangan untuk keselesaan anak-anak ini. Maka, biarlah saya menjadi orang yang pertama menyalurkan sumbangan pribadi saya. Moga dengan sumbangan ini ia dapat meringankan beban komuniti madrasah Kampung Bahagia ini. Hadiran yang dihormati, menyentuh perihal wawasan Parti USNO di Sekong, suka untuk saya membawa anda semua untuk memberi penekatan kepada peranan wanita dalam kepimpinan sesuai
dengan moto USNO, Suara Baru Peduli Rakyat. Untuk itu, saya ucapkan terima kasih ke atas pimpinan USNO kerana memberi kepercayaan kepada saya menjawab jawatan sebagai Ketua Bahagian Dun Sekong. Biasanya kita tahu Ketua Bahagian di Sabah ini rata-rata disandang oleh kaum lelaki. Tetapi tahukah Anda, menurut SPR tahun 2022, Dun Sekong merekodkan seramai 25 pengundi berdaftar. 3.800 daripadanya menetap di Kampung Bahagia. Hidup wanita. Di Sekong ini 49% pengundi adalah wanita. 65% pengundi berdaftar adalah belia wanita. Sebagai seorang wanita dan Ketua Bahagian Sekong, suka saya berkongsi maklumat bahawa lebih 20 cawangan USNO di Sekong ini, 90% ketua cawangannya adalah wanita. Hidup Kampung Bahagia. Hidup Pasir. Lihat, ramai wanita di Sekong ini. Wanita suaranya mana? Maka dengan itu saya tampil membangkitkan suara USNO khas untuk Dun Sekong. Ya, Puan Sri. Hidup Puan Sri. Ini apa yang saya akan ucapkan, mungkin ada salah atau bunyinya, tetapi artinya sama. Jadi, saya mohon maaf kalau sebutan saya ada kekurangan. Yang penting niat. Yang penting niat, betul. Waina juga ini. Suara dia. Yana babai nakurak bangsa ta. Malikat para ketua Sekong ini. Ini kalilah wanita untuk Sekong. Saya berbangga. USNO Parti Bapa Kemerdekaan Sabah ini yang kini digerakkan oleh generasi baru mengangkat suara kaum ibu. USNO kini mengembalikan hak 30% kepada wanita Sekong. % wanita dalam kepimpinan ini bukanlah sekadar kota ya, tetapi hak kita sebagai kaum wanita dalam pimpinan. Saya sendiri di dalam kepimpinan USNO ini nekat berjuang untuk melunaskan hak 30% wanita di Sekong ini. Hidup Puan Sri.
Namun, bila berbicara kehadiran saya di sini, ada saya dengar-dengar rakan politik saya di sekitar Sekong ini bersuara. Saya ini orang luar. Buat apa saya datang ke Sekong? Mungkin suara itulah yang baru datang berhijrah di Sekong. Ayah saya, Datuk Yusuf Diego, di hadapan saya, merupakan anak kelahiran Batu Sapi. Itu dia. Pesara Marin dan Polis di Bandar Sendakan ini. Rumah nenek saya di Karamunting. Tempat saya bermain dan meluangkan masa muda saya di situ. Kini diduduki oleh Haji Nonoy, pakcik kandung saya. Mungkin otai-otai di Sekong ini pernah mendengar nama Syarikat Pengangkutan Gaib Batu Sapi. Pengangkutan minibus untuk community di Sekong pada masa dulu. Syarikat ini dimiliki oleh nenek saya, arwah Abdul Ghani Omar. Dan saya adalah waris terakhir syarikat ini. Kenapa pula saya dilabelkan darah yang mengalir di dalam badan saya ini, darah asli Suluk Bah. Malingkatlah. Ada juga suara sumbang berbunyi. Macam orang putih pula muka dia tu. Orang yang bercakap itu macam ini memang tidak paham. Itu keturunan Suluk. Orang Suluk semuanya memang cantik. Macam juga manga angel saya sudah suka. Kalau lelaki pula Cacak dan Jaja. Tengok bapak saya, Tausuk, berjaya menawan hati mama saya yang berketurunan English. Salahkah bapak saya berkahwin dan menawan hati orang putih? Dan saya pula mendirikan masjid bersama rumpun kita, pahlawan Iranun dari Kota Belus. Tan Sri Pandikaramin. Jadi kalau bergabung itu darah, Tausuk sama Iranun, semuanya darah pejuang. Tapi ya salah. Sudah tiada modal pada orang ini. Maka suara-suara gaib yang baru saja hidup di Sekong ini cuba-cuba untuk meragui darah Suluk dalam badan saya ini. Katanya bukan daripada Sekong. Saya datang ke Sekong untuk mencari kawan, bukan untuk mencari lawan. Masalah tu kita, kalau kita sama bangsa, sama rumpun yang sama bergaduh. Untuk Sekong, saya akan berdiri bersama anda, mengangkat kualiti kepimpinan wanita. Benar. Kaum lelaki itu boleh jadi apa saja jika dibandingkan wanita. Tetapi kita jangan lupa,
tangan wanita inilah yang mencorakkan dan mendidik anak bangsa dari kecil hingga ke dewasa. Kita wanita sekong majority bah, kita wajib bersuara. Demokrasi kan asasnya majority. Bah, biar majority inilah yang memimpin sekong. Jangan juga kita semua lupa, tangan yang membuai itu boleh menggoncang dunia. Sadar diri. Wahai wanita-wanita semua, ayo kita berdiri sekarang. Semua wanita, ayo wanita. Berdiri Ketua-ketua cawangan 90%. Mana sudah? Naik. Perempuan. Wanita-wanita yang berada di belakang puasi. Come on! Mereka merupakan ketua-ketua bagian. Ketua-ketua cawangan. Lihat, semuanya wanita. Oke, terima kasih wanita berdiri. Kita lakukan bersama sebanyak 3 kali. Wanita hebat ya, 3 kali. Wanita hebat. Wanita hebat. Wanita hebat. Babai gagandian. Babai gagandian. Babai gagandian. Kamu wanita beri tepuk tangan ke Buruh. Oke, sebelum saya mengundur dari pentas yang mulia ini, benarkan saya memberi satu pantun. Kampung bahagia, aman sentosa. Masyarakatnya ramah, berbudi pekerti. Kaum wanita suka berjasa. Demi perjuangan sanggup mati. Saya akhiri ucapan saya dengan laungan saya. Wanita United, Sabah forward. Wanita United, Sabah forward. Wanita United, Sabah forward. Sekian dan terima kasih. Sekali lagi terima kasih dan tahniah kepada Puan Sri dan Negara atas ucapan yang telah pun diberikan. Saudara perempuan, beri tepuk yang gembira sekali lagi. Wanita, suaranya mana?
Sebelum kita meneruskan dengan ucapan peresmian, mari kita coba sekali lagi kita punya wokai. Kita punya wokai, oke? Ustaz! Suara! Satu lagi saya mau dengar suara orang di sini. Ustaz! Satu kali di Astagfirullah! Peduli rakyat! Wow! Ini rasa memakan kari cendawang, makan keladi, girang rasa tidak terberi, bertemu tuan yang baik budi. Kalau tuan pikat kinari, jangan patahkan batang jerami. Bila tuan sumbah diberi, mohon resmikan majlis kami. Dengan itu yang berbahagia Tan Sri dan Sri Panglima Pernikahan Amin Haji Mulia untuk menyampaikan amanat Presiden Osno sekaligus meresmikan majlis kita pada petang ini. Majlis dengan secara hormatnya kita mempersilahkan. Terima kasih anak-anak pengacara majelis. Assalamualaikum, selamat tengah hari, selamat datang. Terutama sekali kepada barisan pemimpin Majelis Eksekutif tertinggi Osno yang diketuai oleh saudara Datuk Ibrahim Linggam, yaitu Timbalan Presiden Osno yang pertama. Saya juga mengalu-alukan kehadiran rombongan yang saya tidak sangka mereka kejutkan saya, yaitu rombongan kaum ibu Osno yang diketuai oleh Puan Sri Hadijah Abdullah. Mereka berjalan secara bebas, membebaskan diri daripada suami-suami. Mereka naik bas besar, tidak boleh masuk di perkarangan ini, kena sempit. Untuk apa? Untuk menyokong perjuangan wanita Sikong yang sebentar tadi kita dengar. Ucapan itu juga mengejutkan saya. Belum pernah saya dengar sebelum ini. Jadi untuk makluman, sebelum saya melanjutkan hujah ini, saya beri penghargaan dulu kepada yang hadir. Terutama sekali saya ingin merakamkan penghargaan kepada rakan-rakan pucuk pimpinan daripada gabungan JRS yang telah kita dengar tadi, yaitu daripada STA, daripada PBS, daripada PJRS, daripada LDP, mungkin ada yang juga datang daripada Harapan, PCS, dan seterusnya. Jadi saya dipahamkan oleh Puan Sri Dayana bahwa mereka ini hadir pada hari ini semata-mata untuk memberi sokongan kepada Sikong. Dan juga saya ingin memberi penghargaan dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada ketua-ketua bahagian parti-parti komponen dalam JRS yang terdiri daripada parti-parti yang saya sebut tadi. Ada beberapa orang mereka yang telah kunjung simbang-simbang dengan saya beberapa hari yang lalu, dan kami bertukar-tukar pikiran berhubung dengan politik negeri Sabah. Tetapi yang teristimewa sekali, saya ingin merakamkan penghargaan yang amat tinggi kepada masyarakat daripada Kampung Bahagia ini yang telah memberi kami ruang untuk sama-sama berkongsi maklumat politik di Kampung Bahagia.
lebih kurang 2 bulan yang lalu, saya bertandang di kampung ini untuk menemui keluarga, kawan lama. Tidak payah saya sebut nama, mungkin nama itu kalau saya sebut, orang lain akan cemburu, oleh karena saya tidak sebut nama yang lain. Saya berjanji bahwa saya kata 2 bulan akan datang pada 8 hari bulan 2. Saya akan datang lagi di sini dan saya akan buat satu majelis. Inilah majelis pada hari ini. Di samping masyarakat Kampung Bahagia, saya dipahamkan bahwa masyarakat lain juga yang tinggal berdekatan di sini seperti kawan-kawan saya daripada Kampung Forest ada juga hadir. Jadi pada hari ini seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, majelis ini adalah tidak lain dan tidak bukan adalah majelis politik, yaitu majelis peresmian 3 DUN kawasan DUN disanakan. USNU ini bukan parti yang besar, parti kecil. Malahan ada yang menggelar parti USNU ini adalah parti nyamuk. Kami tidak tamak macam orang lain, orang yang besar-besar. Kami cuma ambil kawasan-kawasan yang kami rasa kami ada penyokong, yaitu yang 3 bahagian di sini: Sikong, Sungai Sibuga, Sungai Manila, dan di Subur, yang diorang panggil sebagai 3S. Ini adalah majelis politik. Sekarang ini pada saya, rakyat negeri Sabah adalah bukan macam rakyat negeri Sabah dahulu. Rakyat negeri Sabah 10 tahun yang lalu, apatah lagi rakyat negeri Sabah 15 tahun yang lalu, mereka kurang maklumat mengenai dengan pergolakan politik negeri Sabah. Hal malum oleh karena pada ketika itu lidakan maklumat yang dibawa oleh media sosial pada ketika itu belum lagi berkembang luas. Saya nampak bahwa masyarakat negeri Sabah adalah lebih bermaklumat daripada pemimpin-pemimpin seperti saya yang ketinggalan zaman. Kadang-kadang kami salah baca apa sebenarnya aspirasi rakyat dan kemauan rakyat. Kalau ada di antara rakyat di Kampung Bahagia ini, ataupun rakyat di Sandakan yang benar-benar prihatin dengan politik negeri Sabah, sudah tentu ramai daripada kamu yang telah mendengar ucapan saya beberapa minggu yang lalu sewaktu jelajah parti JRS di Keningau yang dianjur oleh Dr. Jeffrey Kitingan. Di situ saya berucap. Saya berucap ucapan yang saya zahirkan di situ adalah merupakan ucapan yang belum pernah dizahirkan oleh pemimpin-pemimpin negeri Sabah sebelum ini. Saya bercakap dengan ikhlas dan terbuka mengikut pengalaman apa yang saya nampak dengan keadaan politik negeri Sabah. Saya tidak berselindung-selindung. Saya telah zahirkan semua kepada masyarakat di Keningau. Ada yang terkejut, ada yang mengutuk, ada yang memuji. Yang mengutuk itu kita tahulah persaingan politik. Karena politik adalah macam perniagaan, bersaing, pemimpin-pemimpin bersaing, siapa yang akan naik di atas. Tetapi bizanya, pemimpin macam saya ini, saya mengalu-alukan pemimpin-pemimpin yang lebih bijak daripada saya. Tetapi ada pemimpin-pemimpin di Sabah ini, termasuk dalam kumpulan kita sendiri, yaitu JRS, yang cuma menggalakkan pemimpin-pemimpin yang bodoh, yang melikak bodi soro-soro, yang angkat kaki mereka. Itu sebab sehingga sekarang ini kita di Sabah dipandang hina dan dipandang sirong oleh pemimpin-pemimpin daripada tanah seberang
dan jiran-jiran kita. Jadi pada hari ini dengar baik-baik. Saya tidak ada masa untuk bercerita lebih panjang. Oleh karena masa menghadirkan kita. Tidak lama lagi waktu asar akan menjelang. Maka pada kesempatan ini, saya akan berucap dengan lebih terus terang daripada di Kiningau. Jadi ambil perhatian, rakam ucapan ini dengan baik, dan saya dipahamkan ada juga kawan-kawan kita daripada media yang ambil ini secara live streaming. Bermakna ada orang sana yang dengar apa yang saya cakap. Walaupun kehadiran kita dalam majelis ini tidaklah 4-5 ribu atau 10 ribu. Tetapi saya yakin netizen di luar sana berpuluh ribu, kalau bukan beratus ribu yang mendengar ucapan Pandai Karamin. Kamu sudah dengar tadi seruan perjuangan Osno ataupun battle cry 2. Osno peduli rakyat. Osno suara baru politik negeri Sabah. Itu perlu diberi huraian. Apa makna Osno peduli rakyat? Osno peduli rakyat maksudnya ialah membuat anjuran-anjuran dan penjelasan seperti begini. Karena cuma dengan cara ini sahaja pemimpin Osno seperti saya boleh berinteraksi dengan masyarakat. Peduli rakyat, kami turun padang oleh karena mau tahu apa sebenarnya isi hati rakyat. Tetapi ada yang tersirat daripada majelis ini. Kadang-kadang kawan-kawan kita tidak zahirkan. Biar Pandai Karamin zahirkan. Yang tersirat daripada majelis ini ialah dalam komponen JRS yang ada 8 parti ini, yang diketuai oleh PJRS, parti pimpinan ketua menteri sendiri, yang kebanyakan pemimpinnya adalah memegang jawatan yang tinggi-tinggi, seperti Datuk Masyidik Manjun sebagai Menteri Keuangan. Kadang-kadang kita dengar daripada rakan-rakan kita yang besar bahwa parti-parti kecil seperti USNO, parti kecil seperti LDP, parti kecil seperti ICPP, apa guna kasih bercalon mereka itu? Kalau kalah juga, mereka tidak turun padang. Kami saja yang turun padang. Alasan apa itu? Wakil-wakil rakyat, misal kata di Batu Sapi ini, wakil rakyat parlemen kamu adalah Firdaus. Dia timbalan menteri pelancongan. Dia wajib turun padang karena dia wakil rakyat. Enggak. Jadi macam mana parti kecil macam USNO boleh turun padang? Bukan ada peruntukan yang disediakan oleh kerajaan negeri sebagai wakil rakyat? Tidak. Jadi kalaulah kayu penyukat untuk memilih calon itu adalah wakil rakyat daripada parti besar saja seperti PJRS, apalah yang jadi? Kamu ingat suatu ketika dahulu, UMNO dan Barisan Nasional tidak ada siapa terbayang boleh tumpas dalam pilihan raya pada 2018. Di suatu ketika dulu rakyat negeri Sabah diberi gelaran sebagai fixed deposit Barisan Nasional. Fixed deposit berpuluh tahun. Tetapi pada 2018, simpanan politik fixed deposit Barisan Nasional itu telah ditarik oleh pendeposit, yaitu rakyat. Mereka ambil itu sokongan politik dan dilonggokkan kepada warisan. Itu sebab kenapa Parti Warisan menang pada 2018. Perangai dulu masih lagi dibuat oleh pemimpin-pemimpin sekarang. Seolah-olah di Sabah ini dan di Malaysia ini mempunyai satu sistem politik yang saya sebut sebagai politik kartel. Kartel politik. Politik kartel ini ialah orang-orang elit dalam parti-parti besar tertentu yang sudah ada kedudukan begitu lama, mempunyai kuasa, mempunyai logistik
mempunyai uang yang banyak. Itulah yang mengekalkan mereka punya kuasa daripada masa ke masa. Jadi untuk menjawab kepada semua itu, maka Pati Nyamuk seperti Usno ini walaupun tidak mampu bertungkus lumus juga untuk turun padang, bagi tahu kepada masyarakat Sabah, jangan percaya kepada pemimpin-pemimpin lama macam saya ini yang membohong saja. Kerja kami ini membohongi rakyat. Daripada dulu kami menjemput rakyat untuk menyokong. Rakyat menyokong. Kami mengatakan kepada rakyat, jangan berpecah belah. Pemimpin yang berpecah belah. Pada suatu ketika dulu, Dr. Mahathir, Anwar Ibrahim, Najib Tun Razak, Muhyiddin Yassin, semua ini adalah daripada UMNO. Mereka menasihatkan orang jangan berpecah. Tetapi keadaan politik Malaysia sekarang ini sudah hancur. Oleh karena yang berpecah itu adalah pemimpin-pemimpin atasan. Jadi Osno kali ini tidak lagi mau sembunyi-sembunyi untuk berkongsi pengetahuan dengan masyarakat. Ambil perhatian. Jangan lagi sembunyi-sembunyi, karena masyarakat sekarang lebih paham. Jadi sekarang ini kami turun padang di Sikong untuk pengetahuan. Untuk pengetahuan secara terus terang. Kenapa di Sikong? Why? Sebenarnya kamu orang punya ketua bahagian ini, apabila saya bercakap dengan dia, apa tujuan kita di Sikong? Dia kata jangan kasih tahu apa tujuan kita di Sikong. Masih juga politik ditutup lama. Karena dia takut nanti ada orang di atas dia yang marah dia. Yang lagi lebih dahsyat apabila kalah pilihan raya. Karena demokrasi mengizinkan bahwa pendapat-pendapat itu memang berbeza. Tetapi perbezaan pendapat itu harus diraikan. Jangan perbedaan pendapat itu menjadi permusuhan. Kenapa? Dalam JRS, ini JRS. Inilah satu gabungan 8 parti, lokal parti, parti tempatan. Unik JRS, dia mempunyai satu cabang wanita. Itu yang tadi kamu orang punya ketua bagian saya membebel. Karena dia mau minta 30%. 30% untuk penyertaan wanita dalam segala sektor politik, perniagaan, dan sedemikiannya perkhidmatan awam. Itu adalah dasar kerajaan daripada dulu. Yaitu wanita 30% harus dilibatkan. Atas sebab itu, ketua wanita JRS khas yang berbahagia Datuk Seri Panglima Ajija Muhammad Dun dilantik oleh Yang Amat Berhormat Ajiji untuk mengetuai. Mereka mempunyai misi yang tertentu. Tugas mereka ialah menyuarakan hasrat wanita supaya wanita dikasih peranan. Yang berjelajah awal adalah wanita JRS. Setiap jelajah saya menyokong. Macam mana saya tidak menyokong? Macam mana saya tidak menyokong perjuangan wanita? Saya sebagai pemimpin, di belakang saya ada 2 wanita yang kuat menyokong saya. Inilah pemimpin terus terang. Dulu saya tidak dapat bertanding pada 2008. Laporan spesial branch kepada ketua menteri pada ketika itu, Pandikar tidak boleh bertanding. Dia kuat kawin berbini. Tetapi ada pemimpin yang sampai 4 bini. Sampai mati dia tidak kasih tahu siapa bini dia. Manusia apa itu? Tidak payah saya sebut. Manusia dan laki-laki apa itu? Itulah Osno. Suka berterus terang, karena presiden dia juga suka berterus terang. Istri saya pertama, Sri Adija Abdullah. Keturunan Tionghoa daripada Perak. Semua garang-garang yang sekarang kuasa di Perak adalah BIP Cina. Kuat politik, itulah sampai sekarang saya berdiri kuat politik di belakang. Pada umur saya pertengahan, sekarang sudah saya 70,
Jodoh kasih lagi, terkawin sama macam rupa orang putih, bukan orang putih. Hidung tidak juga mancung, tidak juga tersorong-sorong. Dia sebut tadi bahwa dia bilang kalau suluk terkawin sama Iranun, pejuang. Jadi terus terang saya katakan, jangan hilang tadi itu cerita. Wanita JRS menyuarakan kepada pucuk pimpinan JRS. Mereka menyuarakan bahwa kali ini mesti ada 7 calon dari wanita. Daripada komponen. Terus terang saya cakap. Dipilih. Mereka bersuara. Dipilih daripada LDP 1. Dipilih daripada SCPP 1. Yang parti besar lain cerita lah. Karena itu PJRS parti besar memanglah dia pilih pasal banyak betul kalau dia orang punya kuasa ini kena semua kuat. Dia orang pilih 4 atau 5. Jadi dia orang tahu. Maka disuarakan dan ditawarkan bahwa USNO juga mesti ada wakil wanita. Jadi terpaksalah saya sebagai presiden cari mana kawasan yang sesuai untuk saya kasih calon wanita. Saya bermula politik di Sandakan pada tahun 1981. Sandakan tidak asing bagi saya. Allahyarham Tan Sri Ampung Puyun, kawan baik saya. Allahyarham Piting Muhammad Dali, sama-sama saya dalam akar dulu, saya presiden akar. Dia adalah wakil rakyat Sikong. USNO tidak pandai kalah di Sikong di suatu ketika dulu waktu berjaya pemerintah. Saya tahu orang Sandakan. Sebut saja nama siapa pemimpin di Sandakan saya tahu. Yang dulu punyalah. Yang sekarang ini saya tahu lah macam orang Jarang Firdaus ini. Bapak dia kawan baik saya. Sebelum dia barangkali berpolitik, sudah bapak dia berpolitik dengan saya. Itu sebab saya pilih Sikong. Jadi pilihan saya Sikong untuk letak sini minta kepada pucuk pimpinan JRS untuk kasih 1 calon wanita, saya pilih Sikong. Salahkah pilihan saya itu? Tepat kan? Ngam kan? Jadi terus terang lagi Presiden USNO ini. Sekarang ini wakil rakyat di Batu Sapi adalah PJRS. Tidak kan itu calon pun di Sikong ini PJRS juga yang mau. Kan gak? Adil lah sikit. Jangan bulat semua. Kan? Oh, nah kamu kasih kuat itu cerita soal itu suara baru saya bersemangat. Kamu mau calon USNO wanita di Sikong? Jadi itu PJRS jangan sakit hati. Karena memang begitu. Karena kalau pula kamu bolot semua, kami pun pada sakit hati. Kenapa kami ini tiada hati? Kami ini tiada perasaan. Kenapa kami ini robot? Kan? Kalau saya pandai nyanyi, saya nyanyi lagu itu siapa itu cita-cita, aduh, yang sakitnya itu di sini. Sakitnya itu di sini. Jadi jangan tengok perasaan sendiri. Jangan siok sendiri. Kalau mau tengok pengaruh, sama-samalah. Parti yang tidak ada dia punya menteri, parti yang tidak ada dia punya ketua menteri, tengok siapa orang mau datang. Kankah? Kankah? Begitu Pak. Orang Sabah ini sudah muak. Di suatu ketika dulu USNO kuat, dikasih tumbang Berjaya. Apabila Berjaya naik, Datu Aris kuat, dikasih tumbang PBS. Apabila PBS terlalu kuat, tumbang juga dikasih tumbang UMNO. Apabila UMNO ini play a big brother, tumbang juga pada 2018. Jadi cuma pemimpin-pemimpin Sabah ini yang ingatan dia terlampau singkat. Jadi sesuai dengan perjuangan USNO suara baru. Inilah suara USNO, suara baru.
belum pernah didengar oleh pemimpin-pemimpin sebelum ini. Suara baru. Maka saya kumandangkan suara baru ini, sama ada disukai sekarang ini atau tidak. Tetapi biasalah, kalau lagu baru, biasalah, belum lagi orang terima. Macam juga dulu waktu saya ingat penyanyi Datuk Siti, siapa ini yang dia punya lagu itu, Cindai. Kamu ingat? Lagu Cindai. Sebelum itu Datuk Nurhaliza belum famous kan? Dia famous di lagu Cindai kan? Mana tahu lagu Usnu sekarang ini suara baru akan juga diterima oleh rakyat kan? Suara baru. Sudah saya mulai di Yeningau. Suara ini akan terus saya kumandangkan. Jadi oleh karena ini adalah majelis politik, dengar baik-baik. Siapa yang mau rakam ini, rakam baik-baik. Orang netizen sana dengar baik-baik. Datuk Bung, tolong dengar. Datuk Safi'i, tolong dengar. Datuk Saleh, tolong dengar. Siapa lagi pemimpin luar sana? Pita Antoni, tolong dengar. Yang amat berhormat Agigi, tolong dengar. Kalau kau tidak dengar, tanya kau punya pegawai. Mas Sidik Manjon, tolong dengar. Karena rakyat di negeri Sabah ini sekarang sedang menilai kepemimpinan kita. Sekarang ini orang sudah bercerita politik. Semua orang bercerita di Kedai Kopi. Ini yang saya dengar. Orang bilang, Allah. Ada satu perjumpaan sana. Si Syafi'i datang bersalam sama si Bung. Jangan dulu kamu tengok yang AI baru-baru ini, dia orang buat Syafi'i sama Bung bertumbuk. Ada itu kan kamu nampak? Saya pun terkejut apabila saya nampak. Saya bilang, bila juga orang tua pandai bertumbuk begini ini, macam tunggu ini. Tapi cerita ialah, di Kedai Kopi, orang cerita, macam mana lah kalau warisan ini ya, bekerja sama si Datuk Bung. Cerita itu belum komplit. Mau orang macam Pandikar Amin yang kasih sambung itu cerita. Macam mana warisan boleh bekerja sama dengan Bung? Sedangkan Bung adalah ketua perhubungan UMNO. Sedangkan warisan ini mati-mati memperjuangkan dia lokal party. Kamu paham lokal party kan? Party tempatan. Paham? Jadi dalam politik mesti kita mahir membaca politik. Bermakna walaupun Bung dan Syafi'i pernah menghadiri satu majelis sama-sama, begitu juga dalam kita sebagai manusia, mula-mula ada perempuan kalau itu dijaga nampak. Dia berjinak-jinak, dia coba mau tawan itu wanita. Tetapi apabila 1-2 bulan, 1 tahun, mereka berdua berpikir, oh tidak boleh ini, tabiat dia lain, saya punya tabiat lain, maka tidak jadi kawin. Kan enggak? Begitu juga politik. Dia orang itu cuma berkenal-kenal dahulu. Jadi apabila syarat sudah kau nampak, tidak jadi. Sekarang orang tanya lagi, bolehkah ini Pakatan Harapan, ini Barisan Nasional kerjasama dengan JRS? Jadi cerita, karena orang tahu bahwa Dr. Jeffrey bilang, siapa yang bekerja sama dengan Pati Malaya, pengkhianat. Itu Jeffrey cakap. Yontek Keli cakap. Begitu juga, mesti kita tanding 73 kursi. Saya pun setuju, pasti kita tanding 73 kursi. Tetapi, ada pemimpin dalam JRS ini, kami sendiri, termasuk Ketua Menteri, ada kasih nasihat. Jangan kita lawan Kuala Lumpur. Mesti kita kasih dia orang juga kursi laluan. Bermana ada sudah percanggahan kan? Daripada 8 parti, 3 parti sudah bilang kita tanding 70 kursi. Ini belum ada masyarakat ini. Mungkin gaduh ini dalam masyarakat. Karena mereka mesti kasih yakin dulu sama saya. Kenapa harus saya kerjasama dengan orang Kuala Lumpur?
Apa yang ditakut sama Kuala Lumpur? Saya bilang saya tidak melarang parti-parti daripada seberang. Tapi kita benarkan mereka bertanding selepas kita bekerja sama selepas pilihan raya. Jadi ada orang dalam PJRS ini, yang budak-budak ingusan politik ini, yang coba mau kasih nasihat sama Pandika Ramin. Macam saja Pandika Ramin ini tidak tahu pasal politik Semenanjung. Inilah saya bawa ini gambar. Kamu nampak siapa ini? Kenal? Datuk Seri Anwar Ibrahim. 2018 saya jemput di kampung saya di Rampayan, yang datang 10.000 orang lebih. 2019 pada ketika BN kalah. Ada pemimpin di Sabah yang mau dibuat macam Pandika Ramin, berpegang tangan, mata bertentang mata. Tiada. Jadi jangan orang pemimpin di Sabah Tambirang mau ajar Pandika Ramin macam mana kerjasama dengan Kuala Lumpur. Kankah? Hai Tuan Anwar Ibrahim, ini timbalan Perdana Menteri sekarang ini, Zahid Hamidi, kawan baik saya, pernah saya bawa dia di Filipina, jumpa sama Duterte waktu Duterte Presiden. Kami melalui Davao. Ini. Yang ini, kamu kenal siapa ini? Mahathir. Kamu nampak siapa yang dia peluk? Pandika Ramin. Lepas itu mau ajar saya macam mana kerja sama dengan orang Kuala Lumpur. Ini satu. Siapa ini? Bosku. Najib. Berpegang tangan dengan Pandika Ramin, mata bertentang mata. Siapa ini? Angkat ini, orang tidak nampak. Ini. Angkat ini. Siapa di tengah-tengah itu? Pandika Ramin. Presiden Osno. Siapa sebelah kiri itu? Anwar Ibrahim. Siapa sebelah kanan ini? Najib Tun Razak. Yang orang bercakap depan kamu ini bukan tunjuk tampilan, fakta politik. Tidak percaya lagi? Belum lagi percaya? Kalau percaya, kasih laung kuat-kuat supaya saya bertenaga. Percaya? Bermakna suara baru Usnu itu adalah tepat? Kalau bertanding di Sikong, atas tiket Usnu pun, kalau berlawan sama parti lain, sokong. Begitu berpolitik. Kalau misal kata kau berani, jangan takut-takut. Kalau pula kau takut, jangan kau kasih takut-takut orang yang berani. Kan? Ada pemimpin kami dalam JRS. Saya tidak sebut nama. Pemimpin satu parti. Saya amat kecewa apabila saya dengar dia punya ucapan dalam majelis Tahun Baru Cina. Dia bilang, tidak boleh kita ikut politik Sarawak. Pasal politik Sarawak adalah berbeza dengan Sabah. Ketua Menteri pun, yang amat berhormat Datuk Seri Haji Jira sebut itu. Tidak boleh kita ikut politik Sarawak. Karena sekarang ini rakyat di Sabah sudah mulai bercerita. Dengan nyaring, lantang. Kita mesti ikut politik Sarawak, local party. Saya setuju. Politik Sarawak adalah berbeza dengan politik Sabah. Memang ada perbezaan. Tetapi yang tidak diuraikan oleh pemimpin kita dalam JRS ini, ialah apa perbezaan. Dia tidak boleh uraikan karena dia tidak tahu apa yang dia uraikan. Jadi saya nampak sekarang ini, begini saya terus terang lagi. Suara baru. Saya pakai topi putih hari ini oleh karena yang keluar di otak saya, yang keluar ini adalah yang ikhlas demi Allah. Tidak ada selindung-selindung, itulah putih. Mula-mula saya mau pakai topi merah. Tetapi kalau saya bilang saya pakai topi merah, kalau semangat lebih-lebih, nanti berloncatan nanti itu orang yang ada. Kamu nampak kalau saya berjalan masih ada tongkat? Saya punya tongkat itu ular, ada dia punya nama. Itu dalam bahasa kami Iranun, darpu.
Itu saya punya kawan. Dia, kalau kau gertak, dia pandai lari. Kalau juga dia di penjuru, jaga kau, dia lawan. Jadi sudah lama Usnu ini di penjuru-penjuru saja. Sekarang ini Darpo sudah dia mulai begini. Awas kalau sudah dia mulai begini nih. Gajah pun dia mau patok. Gajah Pak, dia lawan Pak. Ini Darpo ini. Yang kawan ini dia tidak paham. Apa perbedaan? Saya urai. Perbedaan pertama, pemimpin daripada Sarawak, daripada dulu belum pernah angkat kaki pemimpin Kuala Lumpur. Daripada dulu, dia orang pertahankan. Kita kasih masuk orang Malaya, pakai IC boleh. Dikasih longgar di Datuk Aris dulu. Sarawak sampai sekarang orang Malaya tidak boleh pergi Sarawak dan orang Sabah pergi Sarawak kalau pakai IC. Mesti pakai paspor. Dia orang tidak berganjak daripada dulu waktu mula-mula merdeka. Itu beda, satu. Kedua, perbedaan. Kalau isu itu adalah melibatkan hak Sarawak, semua parti-parti tempatan di Sarawak sama-sama berdiri, dipertahankan. Perbedaan kedua. Perbedaan ketiga. Kalau hak negeri Sarawak itu terancam, kerajaan negeri Sarawak berani saman kepada kerajaan persekutuan. Umpamanya macam Petronas, pergaduhan Petronas di antara Sarawak dan kerajaan persekutuan. Mereka saman kerajaan persekutuan dan mereka menang. Bermana dia orang berani. Itu Sarawak. Yang lagi melucukan kepada saya ialah, kalau kamu tidak percaya, kamu Google. Ada beberapa tahun yang lalu, yang amat berhormat Abang Jo, dia tahu bahwa dia sedang ditemu Rama. Dia tahu bahwa akan di-viral. Dia ketawa sambil dia ketawa. Saya baru dapat panggilan daripada yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dia jemput saya untuk beri taklimat dan kasih seolah-olah mengajar sama kabinet persekutuan. Satu lagi yang saya nampak, dia bilang, oleh kerana kerajaan perpaduan belum lagi selamat pada ketika itu, dia masuk pun dalam pedalaman Sarawak. Dia kata istana pun panggil dia untuk suruh turun di Kuala Lumpur apa pendirian negeri Sarawak. Itu bisa Sarawak dengan Sabah. Kalau orang Sarawak yang perli dengan pemimpin Semenanjung, termasuk Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri ke-10, dia pergi Sarawak, kalau dia bercakap, dia cakap pelan-pelan. Dia tidak sombong. Karena dia tahu karena pendirian Sarawak itu adalah sama solid. Tetapi berbeda dengan di Sabah. Ini perbezaan dia yang tidak disebut oleh parti satu komponen dalam jaris ini. Perbezaan dia ialah, kalau pemimpin daripada Semenanjung datang di Sabah, sampai sini, sampai dia orang maki amun. Dia orang bilang pemimpin Sabah dan orang Sabah palui. Kamu ada dengarkan ini baru-baru ini pasal palui. Janganlah orang sikong pura-pura tidak tahu Facebook, segala TikTok, segala Instagram ini. Saya nampak semua kamu pegang itu handphone. Handphone kamu adalah lebih mahal lagi daripada handphone saya. Kan? Tetapi bagi saya, yang benar-benar itu, siapa penyanyi itu, Awin? Siapa penyanyi Indonesia itu sakitnya itu di sini? Cita, siapa? Cita. Citata. Cita-citata. Ada satu majelis di Isai Sisi. Saya tidak datang pada ketika itu. Yang dipanggil Yang Amat Hormat Datuk Seri Ajiji Muhammad Nur. Ini adalah keluarga saya. Dia ada dua darah. Darah Baja Usama dan Bara Iranun. Sebelah mamak dia. Apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim datang, meresmi convention PKR, parti dia sendiri. Saya biasa ikut parti convention. Daripada dulu, kena pada ketika waktu Barisan Nasional, waktu saya Presiden Akar, yang saya bubar, itu lain cerita lagi pasal soal kerjasama. Semua yang dipanggil itu terpaksa dengar kepada ucapan dasar Perdana Menteri, kalau resmi parti dia.
Dia cerita dasar. Yang ini belum pernah saya dengar dalam hidup saya. Apabila dia berucap, dia kerjakan semua orang. Termasuk Jifri, dia sindir. Termasuk saya pun dia sindir. Dia bilang, pemimpin Sabah ada yang tidak pandai mengira. Karena kita menuntut 40%. Selepas itu apabila dia membebel, baru dia teriak depan semua pemimpin Sabah, termasuk Ajiji. Reformasi, reformasi, reformasi. Lepas itu dia seru sama PKR untuk bangkit. Apa itu sebenarnya? Ini suara baru Husnul Sabah ini. Dia tidak sembunyi suara ini. Apa sebenarnya itu? Di depan pemimpin Sabah, ketua menteri, kau buat begitu reformasi, reformasi, reformasi. Bermana kau akan bangkitkan kau punya parti sini untuk kasih jatuh dia. Jadi saya, pantang saya, jangan saya punya ketua, jangan saya punya bangsa dihina. Betul apa tadi disebut oleh Puan Sri Dayana tadi. Ini keturunan Iranun, keturunan Sausum, sanggup mati. Jangan kita punya martabat kita dihina. Karena kalau pemimpin Sabah ini sudah tidak ada martabat, tidak ada hormati orang, apalagi guna berpolitik. Karena politik ini demokrasikan, kita bebas bersuara, kita bebas dikritik, kita bebas mengkritik. Yang ajar kita mengkritik ini adalah Anwar Ibrahim sendiri. 10 tahun saya sebagai speaker, mau tulis saya punya telinga dengar dia orang punya reformasi, reformasi, reformasi. Kan? Jadi saya bagi tahu kepada saya punya sahabat dan berada saya Haji. Saya bilang yang amat berhormat, kalau kau marah Pandekar Amin, marahlah. Pada ketika waktu kami di Keningau. Kalau kau saya bilang ambil tindakan kepada Pandekar Amin dan Usno, kau pecat daripada Haji Aris, kau pecatlah. Apapun kau buat yang amat berhormat, saya akun. Namun kau punya berada ini sanggup macam jebat. Kalau kamu mau peranan sebagai tua, biar saya berperanan sebagai jebat. Ini bukan jebat sembarang jebat, ini jebat Usina Buasan. Yang pandai buatnya punya skrip sendiri, walaupun tidak ada script writer. Dulu punya pelakon kan, sendiri macam diorang si Badul itu, diorang buat sendiri. Dia tampik kayu, lepas itu dia kaki dia tidak sedar diangkat, itu pula dia buat. Jadi paham sudah itu? Inilah politik Usno, politik terus terang. Suara baru yang belum pernah kamu dengar. Jadi sekarang kita beralih kepada satu suara, satu persoalan yang perlu dijawab. Kalau sekiranya risikan-risikan UMNO dan warisan itu tidak jadi, apa terjadi? Jadi ada pula yang kita dengar sekarang ini, adakah JRS sekarang ini, simpanlah JRS 8 komponen, mau bekerja sama dengan Pakatan Harapan yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim. Kalau pula kerjasama dengan Pakatan Harapan, mesti juga bekerja sama dengan Barisan Nasional. Karena tidak boleh dipisahkan Jahid Amidi dan Anwar Ibrahim. Karena Perdana Menteri dan Perdana Menteri. Itu logik politik. Masalah dia di Sabah ini ialah, kami berpolitik ini bukan secara profesional. Kami tidak pandai mengasingkan kerjaya kami sebagai profesional politician dan perasaan dendam. Oleh karena Bung Mokhtar telah membuat langkah Kinabalu menjatuhkan Ajiji, JRS tidak mau kunun bekerja sama dengan BN yang dipimpin oleh Bung Mokhtar. Jadi kalau itulah hakikat yang sebenar, bermana terpaksa Bung Mokhtar disingkirkan dulu oleh pucuk pimpinan UMNO. Kamu mengikuti kah ini? Ya. Kalau tidak mengikuti tidak apa, ada rekaman lain. Datuk Bung akan mengikuti ini sama Datuk Saleh. Saya tahu dia orang akan buat reaksi ini. Ini uruara lain kali alam cyber. Ini internet ini kali melanggar-langgar lah itu posting. Siapa pengamal Facebook ini kali, untunglah dia. Siapa pengamal semua itu, untunglah dia. Oleh karena ini suara baru. Jadi macam mana? Kalau misal kata Jahid berani, dia singkir sama Bung.
Kamu rasa itu orang sungai minum darah, dia akan baring sanggup mati, dia tidak lawan? Oi, orang Sikung ini, ada lagi orang yang tidak paham sikap orang sungai juga berani mati. Kalau Datuk Bung disingkirkan daripada UMNO, saya agak Datuk Bung tidak akan baring untuk dipijak luri yang dipandu oleh dia akan lawan. Jadi kalau misal kata UMNO Sabak sudah pecah, Bung sudah di luar sana tidak dapati, itulah lama yang tadi diorang sudah mulai menarik sama warisan. Karena Bung yang sudah bebas daripada UMNO, dia akan boleh bergabung dengan warisan. Dia boleh pakai warisan punya lambang. Seperti pilihan raya 2018. DIP pakai lambang warisan. PKR pakai lambang warisan. Ingat? Alah, saya tidak bersemangat kalau begitu saya tidak dengar itu suara. Ingat! Begitu. Jadi bermakna itu satu kejadian. Jadi, kalaulah misal kata Jeffrey Kitingan tidak mau pengkhianat, Pandika Ramin tidak mau pengkhianat, Yong Tekli tidak mau pengkhianat, tidak mau kerjasama dengan orang Semenanjung, kerjasama lepas pilihan raya. Apa artinya? Artinya itu warisan, itu JRS, pecah kan? Kasih kuat, pecah kan? Jadi macam mana kasih, jangan pecah. Ada orang lain dalam kami punya golongan dalam dalam ini JRS mengatakan bahwa kita akan cari satu formula. Formula apa? Saya tanya. Tiada yang kasih tahu sama siapa formula. Dia orang tanya formula saya. Saya bilang formula saya simple. Apapun terjadi, mesti 8 komponen ini kita baikat kaki, baikat tangan supaya tidak ada yang lari. Kita lawan itu parti daripada Malaya. Kalau kita mati, biar kita mati bertindih tulang dalam satu kubur. Karena saya percaya, kalau itu yang dibuat, kita akan boleh menang. Karena lokal party, sudah kita wujudkan lokal party, rumah kita jaga. Ini idea siapa? Idea siapa ini? Idea Datuk Seri Ajiji. Itu yang kita berpegang. Jadi kalau pecah, macam mana? Kalau pecah, bermana ada lagi jajaran baru. Kan enggak? Jadi kalau jajaran baru nanti lokal party sama lokal party, misal kata STA, ICPP, lepas itu warisan, lepas itu USNO, lepas itu KDM, lepas itu PASI, semua lagi party. Kalau itu pula yang bergabung, lawan sama PJ Aris pimpinan Ajiji, sama J Aris yang tinggal sana, bolehkah dia lawan sama lokal party? Kasih kuat-kuat, bah. Apa sebenarnya yang kamu mau? Kamu mau macam politik Sarawak kan? Mau ikut Sarawak kan? Ini yang saya perjuangkan. Saya telah sebut kepada pemimpin-pemimpin dalam JRS. Jangan kita salah baca aspirasi rakyat Sabak. Karena rakyat Sabak sekarang ini, mereka mau lokal party. Bukan tidak mau kerja sama dengan Kuala Lumpur. Itu sebab saya cakap tadi, apa yang mau dipersoalkan dengan Tan Sri Pandikar ini pasal kerjasama. Kamu nampak semua. Ada pemimpin di Sabah yang pernah buat begini? Bermana akal pemimpin Kuala Lumpur itu saya tahu juga. Nah. Dia orang ini mau mengakalkan saja. Jadi ada istilah-istilah sekarang saya timbulkan. Kalaupun lokal party tidak diorang seperti JRS, diorang boleh bekerja sama secara rahsia. Yang saya panggil sebagai selingkuh politik. Ini pernah dibuat. Di suatu ketika dulu, oleh karena Tun Mustafa dan USNO tidak diterima oleh KDM, bekerja sama kasih tumpas berjaya. Dia orang sign secret pact, tapi tidak berjumpa. Tidak ada pengumuman. Itu sebab kenapa berjaya dapat ditumpaskan. Oleh USNO bergabung secara rahsia dengan PBS. Jadi apa yang saya nampak pilihan raya yang akan datang ini ialah, ada nanti parti-parti yang bekerja sama, dia tidak secara official zahirkan, tetapi mereka akan bekerja sama di belakang. Secret pact. Sebagai contoh,
Pura-pura gaduh. Kalau misal kata USNU letak di pintasan. Saya nampak Datuk Sari sama Bung, dia tidak akan letak calon di pintasan lawan saya. Kena kawan. Walaupun kami tidak kerjasama, itu nama dia selingkuh politik. Paham? Itulah kenapa ini pemimpin Sabah kadang-kadang ayah untuk mengakarkan jawatan masing-masing. Yang kami ini sudah berpuluh tahun Pak Menteri. Kalau misal kata kita punya ketua menteri itu sekarang berpuluh tahun sudah menteri, Pak. Mas Yidi berpuluh tahun menteri. Apalagi mau jadi menteri kalau kita dihina. Kenapa itu rumah belum cukup lagi banyak? Sudah satu, mau tambah lagi dua, mau tambah tiga. Apa guna tambah dua, tiga kalau itu bini sendiri disembunyi tidak orang tahu. Ada lagi yang saya sembunyi-sembunyi sama kamu. Inilah nama dia pemimpin ikhlas berani mati. Dia tidak sembunyi-sembunyi. Jadi saya tahu apa yang saya sebut ini saya akan menghadapi risiko. Tetapi sudah saya sebut awal-awal. Ini adalah hang jebat yang mempertahankan marwah dia punya ketua. Sanggup berhadapan dengan institusi raja-raja dan istana. Karena kalau itu martabat dan dignity sebagai pemimpin Sabah. Apalagi bahwa keturunan saya itu adalah keturunan Iranon yang sanggup mati di lautan Samudra menentang dulu British penjajah. Apalagi dengan pemimpin-pemimpin di Malaya dan sebagainya. Kalau orang lain berani masuk penjara 12 tahun jadi Perdana Menteri, yang lain ada aja punya skandal, masih juga ada. Pandekar Amin sanggup buat skandal untuk dia kasih masuk jadi penjara. Kena lepas itu barangkali lebih tinggi lagi saya punya jawatan. Kan ya. Dan sekarang sudah menjadi satu tren. Kau ada dulu, kau punya skandal. Kau masuk penjara dulu. Kau dituduh rasuah dulu. Karena kalau Syafi'i tidak pakai itu baju pink, dikasih masuk dalam penjara 2 minggu, dia tidak jadi ketua menteri. Jadi mungkin ini USNU sudah datang masa dia, orang tua nyanyuk 70 tahun ini kasih masuk ke dalam penjara. Kan kak, kamu ragu-ragu lagi sopong. Jadi itulah tujuan kami yang tersirat kenapa sampai di sini. Karena kalau saya tidak dapat buktikan kepada rakan-rakan saya dalam JRS bahwa USNU ini juga harus diberi peluang walaupun dia parti kecil dan parti nyamuk. Kalau mereka tidak nampak bahwa kita ada sokongan, kita akan tidak dipandang. Ingat, yang kecil itu, yang besar itu bermula daripada kecil. Saya masih ingat pada ketika waktu PKR dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim mula-mula bertanding. Penggal pertama wipe out, penggal kedua wipe out. Pada ketika Pala jadi presiden, semua dia dapat 2/3. Cuma di saat-saat terakhir, apabila Datuk Seri Najib telah difitnah, politik sekarang ini berkisar kepada 4 perkara. Fitnah, propaganda, pembohongan, sama gertak. Itulah yang berkisar sekarang ini dalam politik Malaysia. Jadi bagi saya, umur saya yang 70 tahun ini, yang sekarang mengetuai satu parti. Bukan saya mau mengetuai ini parti lama-lama. Karena sekarang ini ada di barisan belakang. Semuanya adalah orang-orang muda. Umpamanya satu saya angkat baru-baru ini, Dr. Janifal. Mana Dr. Janifal? Saya mau tengok Dr. Janifal. Mana? Dok, mana kau dok? Mari. Iskandar. Mari. Saya perkenalkan dulu. Saya punya panglima. Dr. Janifal, keturunan persisiran pantai, rumpun kita. Bajau. Saya bilang sama dia secara terus terang waktu kami jumpa di UMS. Saya bilang, dokter, bangsa saya Iranon kalau di Kutablut paling hina. Dipandang suku majority di Kutablut. Karena kami ini kurun balan-balan. Kami ini makan jubur. Kami ini pencuri. Kami ini tukang sabung ayam. Tukang main daun. Lumba kuda.
Tapi saya bilang inilah, daripada masyarakat yang minority itu, oleh karena dia bertongkos lumus, sanggup lawan, sampai jadi naik speaker parlemen. Bukan dibuat-buat. Saya bilang sama dia, saya minta maaf sama kau. Saya minta maaf. Sukumu, setahu saya, walaupun dipanggil bajau, kau palau. Dalam kamu orang punya kumpulan, kamu yang paling bebas. Itu lautan samudera, kamu punya kawan, ikan, segala hiu, segala penyu. Tidak ada sempadan. Tetapi bagi orang modern, dia pandang kamu rendah. Tetapi Dr. Janifal sekarang ini adalah seorang doktor. Dia punya baju beginilah ini. Dia ini di UMS adalah guru pembahas. Antara lain murid dia adalah Iskandar. Mereka ini jago berbahas di seluruh Malaysia. Di university tidak pandai pernah kalah. Apa isu yang dibanding? Berdepan dengan saya punya 2 panglima. Ini bukan cerita yang sembarang-sembarang. Jadi kalau itu wakil rakyat di sini mau berbahas soal apa, suruh dia bahas. Jangan tidak payah bahasa dan orang tua. Kalau ada parti-parti lain dalam JRS ini juga mau berbahas dengan suara baru USNO ini, ayo datang bahas. Bahas secara terbuka. Ini sudah cabaran ini. Netizen boleh baca. Kalau ada lagi suara-suara sumbang sana yang mau dikasih fine tune, datang berhadapan dengan ini orang tua nyanyo. Itulah apa yang ada dalam USNO ini. Jadi mulai daripada Kiningau, sekarang ini saya bermula di Sikok. Bahagia. Besok saya di Kunak. Selepas Kunak, kami akan jelajah di Kudat pada 15 hari bulan. Kenapa Kudat? Karena Kudat adalah tapak USNO dulu. Tun Mustafa bermulai politik di sana. Dan hampir saya lupa. Kalau saya tidak sebut ini, nanti saya kena marah Ketua Menteri. Dia bilang, Pandekar, kau punya tugas, di mana kuat warisan kau serang. Itu arahan Ketua Menteri kepada saya. Ini Sikong, kubu warisan kan? Kan kan? Kasih kuat-kuat. Kena wakil rakyat dia, Dun, adalah warisan. Itu guru. Itu guru dulu. Pada pilihan raya 16, dia datang jumpa sama saya mau bertanding Sikong. Saya tidak pilih dia, oleh karena saya nampak tidak sesuai dengan saya punya perjuangan. Syukurlah dia tidak lompat juga, dia sama Syafi'i. Bermakna Sikong adalah warisan punya kubu. Jadi kalau saya ikut arahan Ketua Menteri, serang kubu warisan, apa pula misal kata si Firdaus dan orang-orang PJRS ini marah kepada saya? Kan. Jadi saya ucap terima kasih kepada ketua-ketua cawangan wanita PJRS dan ketua pemuda PJRS, karena kami sudah berbincang ini. Jangan kamu sakit hati, karena keluarga besar memang begitu. JRS keluarga besar 8. Jadi kalau masalah kita katasi itu si Firdaus mau sokong orang dia untuk jadi calon. Salah kapan di Karamin dan USNO juga sokong bawah, saya bilang harus ambil daripada wanita. Kota wanita, karena majority pengundi di sini Sikong adalah wanita. Secara kebetulan adalah kubu warisan. Tidak salah. Besok kami di Kunak. Siapa di Kunak? Wakil rakyat, dia melompat. Itu perempuan. Siapa nama saya lupa itu nama perempuan? Nora Zelina. Dia lompat di PJRS. Jadi sekarang ini mungkin PJRS kasih bertanding lagi karena dia wakil rakyat. Sedangkan itu adalah kubu warisan. Jadi itulah juga yang diserang oleh USNO. Jadi bermakna saya tidak salah dalam soal ini. Dan satu lagi saya mau kasih ingat dengan saya punya kawan-kawan dalam PJRS ini. Dalam JRS, dalam PJRS, dalam komponen. Jangan sama sekali kamu menjadi sokong membawa rebah. Apa makna sokong membawa rebah? Karena sekarang ini daripada 8 komponen JRS, 3
Keras kepala Presiden Pati sudah bersuara, kita tanding 73. Yang belum bersuara PCS, Tan Sri Anifah Aman. Belum bersuara LDP, Datuk Chin. Yang belum bersuara ialah itu General Liu Yunfa, belum bersuara. Satu lagi belum bersuara. Mana lagi? Kita 8 kan? TBS belum bersuara. Jadi dia orang tidak bersuara karena mungkin hormat kepada pendirian AJJ. Jangan kita lawan antagonize. Mungkin dalam hati dia orang itu mau juga lawan. Tetapi itulah, jangan menjadi sokong membawa rebah. Kalau perasaan kamu pikir bahwa rakyat negeri Sabah ini mau macam politik Sarawak, kita sama-sama buat pendirian, kasih tahu sama Datuk Seri AJJ bahwa formula sebaik-baiknya ialah untuk kita tidak bercerai, mesti kita lawan Kuala Lumpur dalam pilihan raya. Bukan lawan apa. Kalau mereka menang, biarlah dia orang perintah negeri ini. Karena itu kehendak orang Sabah juga. Seperti UMNO dia orang kasih menang dan sedemikiannya. Kalau sudah jadi begitu, bermakna kita tidak ada tanggung jawab lagi kepada masyarakat Sabah. Kita tidak bercangga dengan dia orang punya aspirasi. Jadi jangan sama sekali kasih nampak sama saya punya berada AJJ bahwa kamu itu menyokong dia untuk juga jangan marah Kuala Lumpur. Karena kamu akan nanti sebagai sokong membawa rebah. Karena saya tahu, Panglima AJJ ini saya tahu, dia punya pemikiran. Dia ini sekarang sedang mencoba. Dalam dia bilang saya punya panglima perang, 7 orang ini. Anifah Aman, Jeffrey Kitingan, Yong Tek Lee, Pandey Karamin, General Liu, Datuk Chin. Betulkah dia orang ini menyokong saya? Dia ini pun mau tengok. Betulkah dia menyokong? Itulah dia teragak-agak. Mungkin dia mencoba. Apa yang dia mau coba sama memang ini sudah anak laut pesisir pantai. Sudah memang di mana dia dihanyutkan oleh ombak dan arus. Seperti rakit ampai-ampai tersadai dimanapun masih hidup juga. Macam itu kelapa. Jatuh daripada pokok, pergi laut. Ciring, tumbuh juga dia punya tunas, jadi kelapa. Apa cerita? Jadi panjang sudah cerita saya rasa sudah saya rumuskan apa sebenarnya yang berlaku. Jadi yang lain itu, kamu balik di tempat masing-masing, kamu bahas apa saya punya cakap ini, dan sebelum saya duduk, saya minta suara ramai, supaya orang di luar sana tahu, jelas. Saya mau minta dan kamu jawab saya dengan ikhlas dan suara itu mesti kasih besar. Maukah kita politik Sabah ini macam politik Sarawak? Saya ulang lagi. Maukah kita politik Sabah ini macam politik Sarawak? Belum lagi saya berapa dengar itu. Jadi penghabisan ini. Jadi ini kita mau kasih dengar kepada Datuk Seri Panglima AJJ kan ini. Mau kita bawa politik Sabah macam Sarawak? Bermakna lokal patik? Maka dengan kata-kata yang sedemikian, saya sekali lagi mengucap ribuan terima kasih kepada warga Sandakan, khusus kepada penduduk di Kampung Bahagia ini, kepada ketua kampung, kepada suku sakat saya, kepada semua saya punya kawan-kawan di sini yang masih ingat kepada saya. Jadi sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih seperti apa yang disebut oleh Puan Sri Dayana tadi. Kalau misal kata ada kepincangan kami orang punya majelis ini, itu yang kami mohon maaf. Apa yang kami buat ini adalah sedaya kami, yaitu ala kadar, karena kami adalah bukan parti besar. Peruntukan ini adalah bukan peruntukan daripada GRS, yaitu satu peruntukan dana yang dibuat seperti apa yang dibuat di Keningau. Ini adalah usaha kami sendiri untuk kasih tunjuk kepada masyarakat, kasih tunjuk kepada pemimpin-pemimpin besar dalam GRS ini yang ada jawatan menteri di dalam kerajaan, bahwa kami ini jangan anggap bahwa kami ini adalah nyamuk. Karena nyamuk boleh juga membunuh. Nyamuk Aedes boleh membunuh manusia. Sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon yang berbahagia Tan Sri untuk kekal berada di atas berkas untuk luruskan majlis pelajaran. Dengan itu dijemput semua ahli majlis eksekutif tertinggi Osno naik ke atas berkas untuk bersama dengan Presiden Osno kita. Majlis dengan secara hormatnya kita mempersilakan.
Tan Sri hari ini mau lagi. Mari kita angkat itu. Oke. Kasih sharing sih. Hah? Pergi belakang. Air jalan. Boleh. Sambilnya. Mana? Iya. Ataupun ada ada air bah dia tidak terakis. Bermakna usno dari sini. Jadi jangan patna kami jangan Jares menuduh Pati Karhamin bahwa tidak setia kepada Ajiji dan tidak setia kepada Jares. Kamilah parti pertama yang buat ini seperti Aur dengan Tebing. Tetapi kalau kami punya marwah dan martabat kepimpinan di Sabah ini dihina orang lain, Usno sanggup jadi kurban yang pertama. Ambillah tindakan kepada kami, pecatlah kami, halaulah kami, karena kami bukan takut kepada siapa-siapa. Kami takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan kami takut kepada suara rakyat. Yang berkuasa adalah rakyat, bukan pemimpin. Karena kamu juga yang memilih nanti pemimpin. Manalah tahu Usno ini dalam pilihan raya akan datang, kamu kasih tempat dalam politik negeri Sabah ini. Sekian. Alhamdulillah itu Rasmila juga pelancaran kita, dan saya mohon Tan Sri untuk kekal berada di pentas.
Kerana seterusnya kita akan ke acara penyerahan cendera kenangan kepada yang berbahagia Tan Sri Dato' Sri. Saya minta semua hadirin untuk sama-sama berdiri. Kita akan ambil gambar ya. Tidak nampak wajah-wajah kita kalau kita duduk. Oke, semua berdiri. Semua berdiri ya. Dari hujung sana, hujung kemah semua berdiri. Kita punya kamera ini boleh sampai di belakang. Oke, berdiri semua ya. Berdiri. Oke. Media standby. 1, 2, tangan ke atas ya, penumbuk. 1, 2, 3. Oke, kemudian tukar isyarat begini. Simbol rock U Usno. Oke. U. Oke. 1, 2, 3. Baik, kalau saya sebut Usno, suara baru. Usno, Anda jawab suara baru. Oke, dipimpin oleh MC kita. Oke, sama-sama ya. Tangan kekal di atas. Tangan kekal di atas. Oke, 1. Kita ikut MC. Oke, Usno. Suara baru. Satu kali lagi Usno. Suara baru. Usno Barat. Peduli rakyat. Usno Barat. Peduli rakyat. Suaranya mana? Puan dibawa ke Gunung Ledang, dibawa dengan penuh beradab. Pinggan makhluk telah terhidang di dalam masa menikmati hidangan. Sambil kita menjauh selera, jemputan kita untuk menjauh selera, kita akan menyediakan persembahan, hidangan persembahan untuk penduduk di Kampung Bahagia. Wow. Oke, kita macam terlalu hot di sini, terlalu hot. Ucapan Tan Sri tadi sangat memberi orang bilang semangat baik tu tadi. Saya ada satu perkataan yang menusuk. Dia bilang nyamuk, tapi hati-hati ya nyamuk. Nah, nyamuk nyamuk boleh membunuh. Nyamuk juga bisa membunuh. Iya.